Tu cu hlasak lo maw, lungawi thusim he lam a si. Hiti vekin Pathian amah sunlawi thangṭhat thei dingin mino tikcu caan in pektu kawhhran upa te tlunah kha tampi lungawinak kan nei. Kan lungawi zet kawhhranpi tlunah tukum hi a hleice in mino budget kawhhranpi in 5000 improve i cumi lak ihsin tu thlarek sung tiang hi cumi budget sung ihsin kan hmangmi maw hi man nei zet in kan hmang a si timi ka lo theihter duh hmaisa bik ah. Cun a tang laimi pawl cu a um vivo lai ding i kawhhran upa pawl hna kan lo rin nasa hmailam ah khan mino in support vivo dingah kan lo sawm bet duh. Ti vekin zumtu le nau pawl mino day ni ah Pathian thangṭhat dingin hi hmun ah rak khawm i nan tlunah Pa Pathian in thluasuah mui cu tampi pek sak hram reh. Kan khawm ṭheh le inn lei hrang mino lam in timtuahnak kan nei. Innsung saktu Nu Khuang Ṭial le Nu Ming Mawi tlunah khal tampi lungawinak kan nei. Tusun kan khawm ṭheh le zanlam program ṭha zet kan nei lai. Cun tusun cu Sabbath ni a si vekin ni ruk sung hna kan ṭuan i ni sarihnak cu a biakinn thianghlim sungah amah sunlawi thangṭhat dingin le zumtu le nau pawl pakhat le pakhat kut kai awk in zalen zet in Jesuh Khrih min sunlawi sinnak dingin tu caan kan hmang ni a si. Curuangah nu le pa pawl pel lo te kan khawm ṭheh ti rawl ei ṭheh man ah inn ah nan tlung ding i thuamhnaw nan thleng ding, fale pawl hrang kha thuamhnaw thleng ding i biakinn thianghlim ah ra sal uh. Cun zanlam ah leknak, sport leknak, volleyball a um ding, chilung a um ding, badminton kha a um ding. Cun nauhak leknak kan lek theinak phunphun kan tuah ding. Zalen zet in tuni cu Pathian sunlawi sinnak in kut kai awk in zalen zet in kan hmang tei uh, kan hmang tlang kei uh timi kha lo sawm duh. Ṭong thiam lo cingte khal i in ngaisakmi par tampi ka lungawi zet. Kan tung gospel fair ah lungawi thusim ti kan mino chairman pa thawn, nangmah ti sila ṭha ding e, kei milak sim cun ka khur ve so ka ti. I, Jessica le kan gospel fehnak ṭum ah khal Pathian nih lamhruainak in kan tluang zet. Kei kha hmailam ah khal milak ah ka ṭong dah lo tikah ka har zet. Cun Falam ṭong hi inn ihsin cu kanmah mother language kan hmang, Ngawn ṭong kha iko pawl kha kan hmang tam bik si tikah mipi lakah sim ding kha veikhat mei cu ka ningzak zet. Asinain Pathian zaangfahnak in Pathian thu cu a dik i fiang i thleidannak a um lo. Mitui hla ka sak ve maw? Khrih Calvary sung a thisen in khorhfai zo cun Khrih sungah pumkhat kan si zo timi thinlung pakhat zumnak thawn ket in ka ding ṭenṭo mi a si hi. Timi te kha lo te tuah, cun Maizar weekend niruk ni le ni Sunday ni kha kan church ah CBC mino pawl gospel trip in ra tlawng ding. Cumi Saturday zing nai 10 ihsin zanlam 3 tiang kha CBC gym hall ah kan mino le anmah mino pawl fellowship tlangnak in zalen zet in lektlangnak pakhat le pakhat miksetnak titu caan in kan hmang tlang ding a si. Cun zanlam Saturday zan ah hi hmun ah amah sunlawi thangṭhat tlangnak kan nei ding. Sunday ni ah CBC mino pawl in khawmnak program Pathian thangṭhatnak in titu caan hmang ding timi kha ka lo thei thei duh. Cun August ni 10 ni ah kan hngakhlap zetmi video clip khal kan tuah rero mi Sport Ministry, YFCC Sport Ministry Cup kan tuah ding kan biakinn ah mipi zate ra lo ngah lo maw an ra thluh ṭul. A bik in kanmah a church mipi hrang, nu le pa pawl, nau le pawl hrangah a bik in tuahmi si, zumtu a lenglam pawl thawn hmunkhat te Khrih sungah zalen zet in hmang tlang ding in tin Sport Ministry lam ihsin timtuahnak kan neimi ni a si i, cumi ni August ni 10 ni ah kan biakinn ah tuah ding a si. Cun tuah cun kan kawhhran sungin graduate tete pawl sunlawih upatnak laksawng peknak in tikcu caan kan hmang ding i, mino EC hruaitu hmuahhmuah hmailam ah ra suak cio dingah Bawi Khrih min in kan lo sawm. Tuikum khalah kan kawhhran ihsin siseh, mino lak ihsin, minung tam zetin fimthiamnak an zirsuah tikah kan lungawipi zet si. Hivekin zirsuaktu zate parah Pathian in fimthiamnak zir thei sinsinnak kha pek ve aw hram seh. Laksawng ti sehla lungawipinak langtermi kha si. Tawk ih ca ka lo pekmi tla kha kan lo lungawipi ruangah ka lo pekmi si. Nan graduate cia a si lo maw tu kha? Nan graduate zomi kha kan lo lungawipinak te ah kan langtermi si maw? Hitin ca kan ngan ih, Certificate of Appreciation. Tahṭhimnak ah, an hmin kha si ding te. 2018-19 cazir kum ah high school diploma a ṭhehsuak thei ruangah YFCCI hmin in lungawipinak capi kan hlan a si timi te kha kan nganmi a si. Sile cu pakhat hnu pakhat kha kan rung ko mei ding ih remcang lo an um pang sile cu, sung le khat u le nau tlan an rak laksak ke. Sung le khat u le nau um lo a sile cu seimi dan lakah ci le kuang pawl in run laksak ke cu. Sile, hmaisa bik ah Nu Ruth Lalchunghlim ai awn tlang ah ko. Cule khun camera kha, cameraman kha, ziang lo. Cameraman kha ti a hmai te khan na ra ke in ra zuk ning maw? Cun laksawng latu kha khuilam a sawm pek. Laksawng latu kha hilam ah an ra ke cutin. Himi ka dunglam ih ding pawl hi mah kim dan takah me and my team si. Himi hi mino kan zat ihsi kan si ti. A dunglam ah Dindin le Genevieve um li tuni kan pawl in telpi thei lo. Kan zaten, thei lo pang tla kan um ding ti. Cule cu, laksawng la ding ka rung sawm si. Sile pahnihnak ah kan kawhhran ih kan sungṭuan simi, kan rinsan zet le, kan zohṭhim zetmi Pa Lalsance, Master of Science in Business Management ṭhehnak parah mino hmin in lungawinak capi kan hlan a si. Pathumnak ah Mai Mang CM, Mai Rebecca M te, Bachelor of Science in Healthcare Administration ṭhehsuaknak ruangah mino hmin in lungawipinak capi kan hlan a si. M te kha lam thei maw an ti. Mai Lalchanchhuah High School Diploma ṭhehsuak, High School, zirnak ṭhehsuak theinak ruangah YFCCI hmin in lungawipinak capi kan hlan a si. Tuah cun Mai Genevieve Mangsuipar, anih tla High School a ṭhehsuakmi si. Cun Mai Laldinpui, anih tla High School a ṭhehsuaknak parah mino hmin in lungawipinak capi kan hlan a si. Salai Moses Cunghleimang, High School Diploma a ṭhehsuakmi parah YFCCI hmin in lungawipinak capi kan hlan a si. Monica Mangmi Cin. Anih tla High School a ṭhehsuaktu a si ve. A netabik ah Salai Tluangpui. Salai Tluangpui High School a ṭhehnak parah mino hmin in lungawipinak capi kan hlan a si. Cumi pawl cu tuikum ih fimthiamnak a zirsuak pawl an si. A zirsuaktu zate parah kan lo lungawipi tuk. Nanmah pawl kan lo neih ruangah tla kan hmaihngal zet si. Pathian in nan zirnak ah siseh, tui a zir rero laimi pawl siseh, a ṭheh tiang zirsuaktu si theinak dingah Pathian thluasuahnak pek sak hram seh. Ṭuanbi zate parah siseh, lungawinak tampi kan nei. Amen. Lungawi.